Нюдзпоска вичкоын бара на кывсьӧ юрбитӧм. Койгорт районӧ воисны Москваысь водзмӧстчысьяс. На кӧсйӧны дзоньтавны Прокопий Устюжскийлы сиӧм крам. Сійӧс кыпӧдлісны 20-ӧд нэмын кӧрт тувӧн вӧдитчытӧг. Кыдзи ловзьӧдӧны Енлысь керкасӧ, висьталас Юлия Момотова. Храм пасьтала сизь джоджъяс, быдлаын лӧп-ёг. Быдсӧн цар вратаяс дор тыртӧма керъясӧн. Сӧмын войвыв стенын колис карандаша гижӧд, кор вежӧдісны вичко. Мы сюда приехали 20 числа. Ми татчӧ локтім юнь 20-ӧд лунӧ, и вичкоын вӧлі ставыс гугӧн банӧн. То тані ӧшиньясӧдз ставыс вӧлі лӧп-ёг. Вежонӧн ми ставсӧ тайӧс перъялім. Летописьын гижсьӧ: Прокопий Устюжскийлы медводдза вичко Нюдзпоскаын кыпӧдлісны 1852-ӧд воын, а вежӧдісны январь 23-ӧд лунын 54-ӧд воын. Сӧмын тайӧ храм сотчис, да 1903-ӧд воын стрӧитісны выльӧс. В 53-м году. Ми волім октябрятаясӧн, вичко йылысь немтор эг тӧдӧй. А 53-ӧд воын подругакӧд гуляйтігӧн казялім пуысь церков. Ми сэтчӧ пырим, сьӧлӧм пытшкын лои сэтшӧм лӧсьыд, ставыс сэтшӧм мича, яръюгыд. Вояс мунісны, дыр кад вичко вӧлі вунӧдӧма, и сӧмын тайӧ гожӧмын лоис виччысьӧмтор. Миян республикаӧ воисны «Общее дело» проектысь волонтёръяс. Найӧ оз ӧти во нин отсавны ловзьӧдны вичкояс. Бур вӧчысьясыс бурмӧдісны нин 30-ысь унджык храм. Наше путешествие из Москвы, мы преодолели 1600 Ми локтім кык машинаӧн, воим кык лунӧн. Кӧсйим эськӧ дженьдӧдны туйсӧ. А навигатор петкӧдліс туй вӧръясті. И 12 час сулалім, машина перйим. Кыин омлялӧмъясӧс быдсӧн кылім. Экспедицияяс мунӧны 7 лунсянь 13-ӧдз, овлӧ и унджык, кор уна уджыс. Локтӧны волонтёръяс ас сьӧм вылӧ. Сӧмын проект вичмӧдӧ сьӧм стрӧитчан материал да найӧс вайӧмысь. Уджыс абу этша. Локтӧны отсасьны быд карысь. Шуам, Дмитрий Демидов воис Москваысь, уджалӧ актёр-каскадёрӧн. Привело желание помогать, возрождать. Ме локті сы вӧсна, мый кӧсъя отсасьны, медым мыйкӧ колис сэки, кор ме ог нин ло. Необычное событие для деревенского храма. Грездса вичколы аслыспӧлӧс лоӧмтор. Кык архиерей кутасны нуӧдны кевмысьӧм. Ӧтиыс, архиепископ Матвей, воис Москваысь, сійӧ вежа патриархлӧн викар. Локтіс эз ӧтнас, нӧшта кык вежакӧд. А нӧшта Иоанн Уржумский владыка ас кадыс вайис квайт стрӧитчысьӧс сылӧн епархияысь, мед отсавны. Кык вежон, быд лун сьӧкыд удж, 80 волонтёр, и вичкоын муніс медводдза литургия. Заботьтесь о храмах Божьих, наполняйте их молитвенным пением, чтением, к чему сегодня отец Алексей призывал вас. Читайте акафисты, собирайтесь. Даст Бог, сделаем крышу, чтобы и в непогоду можно было здесь и в зимний период собраться. Литургия бӧрын важ традиция кузя муніс крестӧн ветлӧм. Бӧръяысь татшӧм вӧлі 100 во сайын. Нӧшта тадзи удж эз помась, волонтёръяс водзӧ выльмӧдасны вичко. Юлия Момотова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал.